Ma olen Keenias treeninud kokku 14 treeninglaagrit, see teeb umbes 2 aastat. Mulle meeldib siin treenida, sellepärast, et siin on keskmäestik, tohutud palju häid jooksjaid ja pingevab elu. Inimesed on hästi sõbralikud ja vastutulelikud ja kiiret ei ole kuhugi, sest kellaaegadest niikuinii kinni ei peeta. Sellepärast väga, et siin on 3 meile väga olulist faktorit, mis mõjutavad väga positiivselt meie treeninguid. Siin saab väga tugevalt treeni teha, siin on väga tervislik toit ja puhkus. Kuna siia Itteni külakesse tulevad siis päris üle maailma mitmed tipud kohale, mitmed tulevad jooksed ja nähes neid tugevasti treenimas innustab nii meidki tugevasti treenida ja kaugele jõuda. Ja, et kui koos treenideski oleme üksteisele innustuseks ja tugevaks toeks ja nähes teisi pingutamas, suudame ka meie tugevalt tööd teha. Üks väga meeldiv asi on siin veel, et siin ei ole segavaid faktoreid, mis kodus oleks ja ahvatlusi. Ja põnev on vaadata, kuidas kohalikud lapsed tulevad tugeva trenni ajal kaasa, teevad mõned 100 meetrit, jooksevad, pingutavad sinuga kaasa, kas või palja jalu, et see on väga huvitav kogemus ja näha, kuidas lapsed jooksevad siin palja jalu, et siis vaatad, et kuidas, millised tingimused on meil kõik siin olemas, et millega meie saame siin joosta, treenida. See on väga suureks innustuseks kõigile, ma arvan. Taven. See esimene seal. Jaa. Ruuru parim mees. 63! Oi! Pikama jooksus võtmesõnaks on apnik. Eelkõige see, kes tahab olla edukas, kesk- ja pikama jooksus peab arendama välja oma apnikutransportisüsteemi. Ja seda on kõige lihtsam teha keskmäestikus, kus apniku osarõhk on väike. Organism näeb alguses siin kõvasti vaeva, kui ta pika peale ta kohaneb ja see aitab kõvasti kaasa selleks, et sinu apnikutransportisüsteem ehk aeroobne võimekus kõvasti paraneb. Miks Keenia? Siis siin on palju põhjuseid. Siis kui vaadata seda aastaaega jaanuari või siis detsembrit või veebruari, siis sellisel aastaajal väga palju kohti maailmas ei ole, kus on 25 graadi sooja, sa oled 2500 meetri kõrgusele ja sa saad treenida koos maailma tippjooksatega, kuna Keenia on ju maailma number 1 pikamajooksu maa. Lisaks siin on palju teiste riikide jooksaid ja treenereid ja visoterapeute, kelle käest on võimalik igasugust tarkus saada selle kohta, kuidas saada parimaks pikama jooksjaks. Ja kui siin aasta jooksul ikkagi pidevalt ettemast perioodil treenida, siis sinu aeroobne võimekus kasvab ja see on parim koht, kus baasi põhja laduda suviseks võistlusperioodiks. Seetõttu on Keenia kindlasti üks parimaid paiku, kuna sa näed pidevalt enda kõrvalt maailma tippjooksed, saad enda käest küsida nõu. Ja lisaks sellele, elu on siin odav, olides sellega, kui sa pead kuskil mujal treenima. No, mind tabas esimene kultuurisokk juba siis, kui ma Nairobi lennuväljal lennukiga maandusin. Siin olustik eluolu on ikka parasegu šokeeriv esialgu eurooplasena. Ja teine šokk tabas mind siis, kui ma läksin siinseid jooksuradasid avastama. Siinsed teed on täiesti kohutavad. Nad on kõverad igatepidi viltu, täis suuri kive,
auke, kraatreid, et siin ei ole võimalik joosta ühtegi sammu siledat maad. Et on ainult räiged tõusud ja veel hullemad laskumised. Ja loomulikult see tolm, kui siit mõni koliseb auto jooksu ajal mööda sõidab ja su üle pea tolmupilvega üle kallab, et siis on selline tunne, et see viimanegi hapnik õhust on otsa saanud. Ja hapnik on siin õhust tõesti vähe, et raske on hingata, et iga tõusu lõpus ma hingeldan nagu auruvedur. Aga sellest hoolimata ma jooksen siin umbes 200 kilometrit nädalas ja tunnen iga päevaga, et minust saab järjest parem jooksja. Siin Keenias, 2400 meetri kõrgusel, on õhk üpris hõre, kuid seda ongi minul kui jooksjal tarvis, et tulemusi parandada. Siin on ka teiseid põhjuseid, miks treenida. Siin on kliima soodne, kuid siin tuleb olla ettevaatlik päikesega, sest see on väga intensiivne ning võib ennast ära kõrvetada. Siin on radade valik väga lai. Kuu ajaga on väga keeruline neid radu üldse läbi joosta. Loodus on väga rikkalik ja mitmekesine. Toidud on väga sobivad, sisaldavad palju süsivesikuid. Rasvu on neis minimaalselt, mis ongi jooksele väga sobilik. Need on vaid mõned põhjused, miks tulevad maailma parimad harjutama Keeniasse.